Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'allamna sun'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum. Fahal antum syakirun. Wa li Sulaiman ar-riha 'asifatan tajri bi amrihi ilal ardil lati barakna fiha. Wa kunna bi kulli syai'in 'alimin. Wa 'allamna lan mulang sapa ingsun hu ing Daud. Son'ata labusin ing gawe kerajinan baju rompi perang. Son'ata labusin ing gawe baju rompi. Waya tilabus iku ad-dir'u wonten semoco ad-dir'u samino. Ad-dir'u iku baju rompi besi no. Digawe kados napa jenenge rantai-rantai ngoten. Li annaha krana sak temne ad-dir'u iku tulbasi dinggo apa ad-dir'u. Wa wa Nabi Daud awalu manukane wong sona akan gawe sapa man ha ing ad-dir'a. Ha ing son'ata labus baju besi. Wa kana lan ana iku qabla sedurunge anane darbu, anane baju rompi besi, iku sofa iha, iku pira-pira lempengan besi. Diriyen hanya wong roh lempengan besi, tapi roh carane ngrajin dados apa rantai dadi macam-macam. Lakum kedue sira kabeh, fi jumlah dinati manfaat kedue jumlah manusia. Itu sinakum, linuh sinakum. Nak linuh sina supaya ngrekso ingsun kum ing sira kabeh. Nah kira kita lituk sinakum wa alamna sona'ata kuisilakum lituk sinakum supaya napa jaga poson atala kusin kumen sira kabeh binun lillah kita tanya Daud wa bil faqaniyah litursi. Terus kira ayo wonten 3 linuk sinakum supaya ngrekso ingsun kumen sira kabeh binun iklandon lillah barek ning domir sing apa. Wa bitahtaniyati lan kelawan kiroah tahtaniyah liyuh sinakum idawuda domir balik ning Daud. Nah kiroah kita wa bil faqaniyati lan faqaniyah lituh sinakum. Nah diwaca lituh sinakum balike ning gone lilabusin maring fa'il labus berarti lituh sina supaya njogo pakaian kumeng sira kabeh. Mimba sikum saking perang sira kabeh harbikum tegese perang sira kabeh. Ma'adaikum sertane musuh-musuh sira kabeh. Fahal antum monoto te sira kabeh ahla Makkah penduduk Makkah iku syakiru nagu wong sing nyukuri kabeh. Ni ami ing pira-pira nikmat ingsun ditasbih rasul iklan bener rasul. Uskuru ni tegese nyukurana sira kabeh ingsun bidalika kang ngono-ngono kabeh. Wa taqorna li Sulaiman ar-riha. Wa taqorna lan ngatur sapa ingsun li Sulaiman kedhe Nabi Sulaiman ingsun ngatur ar-riha ing angin. Atur asifatan hale iso banter. Iki kuno nak manane gemrubuk maksudnya banter. Wa fi ayatin ukhra ruqan. Hale yo iso tenang. Sajidal hububi dikse banget bandere, banget meniupe. Wa qafifahu lan kadang ringane hubub, iso kon keras, iso kon lon. Jahata kira dadi kelan sebab kersane Sulaiman, maksudnya cek banter cek lon terserah Sulaiman. Tajri kang lumaku pore di Amri lan perintah Sulaiman ilal ardi tumeka maring bumi Allah tiga. Barok nakang maringi berkah ingsun fi'an dalem arti wa arti asamusam. Wa kunalan ana sapa kita bikuli sing lan saben-saben perkara wa alimina iku sing pirsa kabeh mindalika saking mengkono-mengkono kabeh. Mindalika wis setengah saking mengkono-mengkono kabeh. Ilmu uti pirsane Allah taala bi annama yuti. Bi annama lan saben perkara yuti kang maringno sapa Allah ing Mas Sulaiman ing Sulaiman. Iku yatuhu iku ndorong apa magu ing Sulaiman lan kudu maring tunduk lirobi maring pangerane Nabi Sulaiman. Mulane pasti Luhur Ta'ala mengkote tindak lampai Allah Ta'ala iku ala muqtado ilmihi sesuai nenggone penatrapane ilmune Allah Ta'ala. Watakon nalan nunjukna kita, atau ngatur kita menasaya kini ing pira-pira setan demit. Man tegese ngatur ing wong, atau ing kelompoke setan. Ya husuna kang padha surup sapa sayatin lagu demi Sulaiman. Ya kuluna tegese padha mancing sapa sayatin fil bahri ing dalam segara. Payu krijuna mongko padha ngetokno sapa sayatin minus sanging bakar al-jawahira ing pira-pira mutiara, pira-pira perhiasan atau mutiara li Sulaiman krana Sulaiman. Wa ya'maluna lan padha nglakoni sapa sayatin amalan kelan pekerjaan dina dalika kang liyane iku. Gini ku bangun bangunan, jadi kon jupo mutiara, jupo macam-macam iki dikengken bangun bangunan. Siwal gosi sak liyane teng napa surup mados mutiara. Rupa-rupane dikene napa minal bina iyo gawe iku gawe bangunan.
Jadi bangunan Baitul Maqdis ini agawane Sulaiman wa khiriyan ya bina. Wa kunna lan ana sapa kita lagi maring kabeh. Iku hafidina iku jaga kabeh min ayu sifin to rusak sapa kabeh mak perkara amru kang ngapani sapa kabeh setan kabeh. Ya ana umkono sak temene saatin kang ana sapa saatin ida farohu to faribu sami. Nalikane rampung sapa saatin min amalin saking pekerjaan. Qabla laili kok sedurunge bengi afsadu mongko padha rusak sapa saatin durung amal. Ilam yusghalu lamun ora den sibukna sapa saatin. Ilam yusghalu lamun ora den sibukna sapa saatin diwiri kelanjane amal. Niku cerita Nabi Sulaiman kalian Nabi sinten Daud. Setelah terang sekedap ya, terus Nabi Sulaiman itu orang keyakinan itu yang Yahudi ini pun buatan Nabi disebut The King Solomon. Solomon itu disebut nopo raja. Sebab itu ketika jadi wong baran agarane King David itu maknanya raja nopo Daud. Ketika Nabi Muhammad nyebut Sulaiman itu Nabi itu dikritik oleh orang Yahudi. Delok oleh Muhammad, wong Sulaiman itu dianggap nopo Nabi. Padahal dia itu tukang sihir. Akhirnya ayat turun wattaba'u ma tatlus syayatinu ala mulkina wa Sulaiman wa ma kafara Sulaimanu walakinna syayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihr. Terus Nabi Daud ini artinya untuk kerajaan lewat perang tanding yang baik untuk separuh kerajaan. Mergo hadiah menang perang tanding wa qatala Daud napa Jaluda wa atahu wa unapa mulka. Terus Nabi Sulaiman niku pun maris saking kerajaan Nabi sinten Daud. Jadi Sulaiman bin Allah Taala nepis anggapane wong Yahudi. Nabi Sulaiman niku bener-bener nabi lewat mukjizat sing ditunjukno Allah. Ini ku iso mempekerjakan setan mendet beberapa mutiara dibangun Baitul Maqdis. Di Baitul Maqdis Masjid Aqsa. Di Masjid Aqsa bangunan megah itu lewat sinten Nabi Sulaiman. Ketika beberapa nabi setelah Sulaiman wonten kerusakan besar sing ndadekno prahara. Niku tiang-tiang Israel nakal walhasil terus dirusak kalian Hebukat Neisir cara bahasa pondok ibu tanasor. Itu terus hancur lebur. Jadi faidah ja'a wa'du napa ula guma ke asna. Itu sampai rusak kabeh sampai istilahnya diatur kabeh. Nah, kalau nu maca niki kula tak cerita Palestina, maca ayat niku nganti sakniki niku bingung. Karena perdebatan sekarang itu ekstrim. Kalau orang kiai-kiai dulu, termasuk ulama dulu, mulai Syekh Nawawi Banten, terus termasuk di beberapa kiai alim-alim di Indonesia, rata-rata meyakini Buhtana Sorniku kafir, bahkan ateis. Diperintah pangeran merusak bangsa Israel yang turunane Nabi, mergo tukang gawe rusak. Ini jenenge wa qadina ila bani Israila fil kitab la tufsiduna fil ardi marrotaini wala ta'lunna uluwan. Terus walhasil pangeran ngutus dari ini sebagian tafsir bukan asal. Bustanator niku disebut ibadah mana nih hati-hati mana ini sensitif. Ibadah biro-biro kawulo lana kedua uli batin syahid. Pada suhilalat suaka nawajam bersama roh cerita Palestina. Jadi Palestina wonten Masjid Aqsa sing dibangun Sulaiman. Saking mutiara, saking mas-masan. Saking hormati Sulaiman teng nawa masjid. Hasil wala-wali zaman dirusak di Bukhtanasor. Bukhtanasor niku tiyang Babylon. Babylon niku Irak. Saniki daerah Irak. Jadi napa wa ma'un ila alal malakeni bibabila haruta napa wa ma'un. Ana sampeyan tak critani dunia santet. Mane kula cara nyantet wong iso, tapi kiai kok nyantet. Tapi ora ilmune.
kabeh kiai alim ora ilmune nyantet, tapi haram nopo nyantet. Tapi normalnya nek disantet ya ora apa-apa. Tidak ojo kok rontok disantet tau. Jadi Babylon itu kota sihir. Mulai nasa iki Irak kerusuhan terus, wong alim kabeh ora kaget. Wong alim tak dunya aku paling siap dengar nak Irak itu selalu kerusuhan. Ke Irak itu riyen kotane jenenge Babylon. Babylon kota apa? Sihir. Wa ma unzila 'alal malakaini bi Babila Harut wa Marut. Kota Babylon itu juga sing lahirno Bukhtanasar, sing menghancurkan apa? Palestina. Senajan tahu Palestina itu rusak oleh Bani Israel, tapi Allah ya rapati ridho nak dirusak wong liya. Walhasil akhir Allah utus Nabi Yusha Armia, terus Nabi Samuel macam-macam, nanti terakhir Nabi Isa alaihi salam. Itu bangsa Palestina sing turunan Israel, ya, turunan Israel dari turunan Nabi sinten Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi dulure Nabi sinten Yusuf. Ini rumah tenan, sampeyan arah Palestina ada iki kan akeh. Bon alhasil Babylon itu kota sihir. Diku cerita kula maca niki macam miris tenan, tak critani sihir. Wonten seorang perempuan, tapi aja kok biasa sampai nyiloro kidul. Kula niku nggih pirang-pirang ana wong mati dari barang wong kelem nyiloro kidul ketemu wong-wong sing ning desane mati dari sepakaran apa? Sugiya. Dari ini. Nah, ini yang jelas ini cerita hadis soka ini. Jadi ada seorang perempuan, bojone niku hilang. Aku dilebokake ini cerita. Ojo masnya agak analognya mbek seputar gosip ning seputar sampeyan udah fitnah. Bojone iku ilang, terus dikandani mbek dukun. Bojomu iku urung mati. Nggih, bojomu iku urung napa? Mati. Yen aku pengen ketemu melakoni mantra iki terus syaratnya nguyok ning gone tandur. Tandur iku pawon sing dienggo ngurupno gedhi lho. Keluar. Wong wedok barang nguyong niku dengan baca mantra tertentu dia hilang teng alam liya. Nah, teng alam liya itu ngomong sing mati ning kampungnya dia ternyata di situ jadi burung. Jadi nopo? Burung. Lah adeknya di alam itu nak ono wong nandur klopo iso, dia langsung panen sore. Nandur jagung dia panen sore. Pokoknya semua itu serba spontan, serba nopo? Instan, ya, serba nopo? Awalnya dia itu sadar, nah dia udah dunia sihir, ini dunia nopo, termasuk ketemu bojone, ketemu sinten, bojone sing dari ini wis mati. Terus dia mengalami banyak dialek. Ternyata di alam itu yang paling populer itu jeneng Muhammad, jeneng sinten. Wah sayang saiki ono Muhammad, saiki wis ora luwasa, pokoknya di masyarakat itu bakatannya Muhammad. Ya jangkar ya karena mereka ada iman. Walhasil terus mereka ngakui bahwa sistem pensihiran itu, apa monarki kesihiran itu mau runtuh. Mereka ngomong jenenge Muhammad. Walhasil dia balik ning alam nyata. Terus nyari wong sing jenenge Muhammad. Terus tanya-tanya dijawab Muhammad itu orang Yatsrib, orang Hijaz. Yatsrib di Mekah Madinah, wong riyen wong ado darani wong Hijaz. Sesuai darani Madinah ke Rasulullah, dia namanya Yatsrib. Walhasil terus dia ke Madinah. Rasulullah pun wafat, pun cinta pola ila rofiqil ala. Namun ketemu Sayyidah Sinten Aisyah. Terus itu semua hadis diriwayatkan Aisyah menghikayatkan ceritanya perempuan tadi. Sing nate ngalami di alam lain, sing opo-opo langsung tukul nopo ini. Itu disebut wa ma unsila alal malakaini Babila utama. Sebab itu masyhur antar ulama. Jadi kalau coba kita kira banyak masalah. Kalau antar ulama juga ada. Ketika Sayyid Husain bin Ali, Sayyid Husain bin Ali, putranya Sayyidah Fatimah, itu oleh orang Kufah ditarik ke Irak, ke Kufah. Dia namanya bukan Irak, itu Kufah. Itu Abbas ngotot, kamu jangan ke situ. Bagaimana Anda ke satu negara yang penduduknya membunuh bapak kamu? Sayyidina Ali akan penduduknya yang Najaf. Najaf itu memang Kufah.
Terus Ibn Abbas sampai gojlok. Moron di moro Kufa, Al Kufa latasi, terus Bashar Al Kufa latasi, terus masyhur nak Al Kufi latasi. Wong Kufa ora jujur, paling ke dibodohi. Tenang ketika saya Husain yang katanya mau dibiar jadi Amirul Mukminin, mau masuk Irak, beliau ngendikan, ini mana? Ya pokoknya pun dari itu. Padahal orang-orang ini orang palsu, ngiranya takzim tapi sebenarnya punya rencana buruk. Terus saya Husain masyhur ngendikan, kok hadza karobun wa balaun. Jadi beliau cara saiki bergumam, hadza karobun wa balaun. Karobun susah, balaun itu musik. Tenang, terus lalu beliau dibantai di situ. Nanti disebut apa Karbala, karena saat itu saya Husain sebagai dikandung hadza karobun wa balaun. Terus disingkat jadi terkait masjid, bahasa Nahu dan binawa. Semenjak kabudut saya Husain terus strategi terus menyertai di Irak. Sampai era Imam Syafi'i ngadepi Khalifah Harun Rasyid, era Ahmad bin Hanbal di penjara ngantos efek dikeduki kabudut ngadepi Khalifah Ma'mun. Masalah fitnah orang dipaksa kondarani Quran Jadi ilmu ngene-ngene iki akeh sing ngrasa. Jadi ketika Irak kerusuhan wong do geger, Irak negara Islam kok kerusuhan, ana ngaji sing khatam. Irak iki ora kerusuhan, mulai Sayyidina Ali, Sayyidina sampai era Khalifah Ma'mun, Khalifah macam-macam kerusuhan. Ngantos apa? Bagi Irak niku cara garisnya derek garis stabilion, daerah-daerah napa sih? Jadi banyak mantra-mantra. Ibn Saman, sihir itu yang nyata. Mulanya aktifru hakun, awalnya hakun. Sihir itu yang nyata. Jadi sihir yang buatan nyata itu sihir kimia. Misalnya kasus-kasus sihir sihir kimia. Anak sihir kimia itu pengiran ada ini sihir. Mulanya sama nama Al Quran itu beda-beda. Sihir kimia itu awal ada ini sihir. Sampai dari itu misalnya Gus lah anak ini Musa kok dari Musa bentrok ambek Saharatul Fir'aun kuwi keliru. Saharatul Fir'aun ora ahli sihir, tukang ngakali. Jadi gamane aku ya ora roh kimia, cuma yang jelas kronologine ngeten-ngeten. Kan Saharatul Fir'aun ngerti, nanti pertempuran itu waktu duha kira-kira jam 9 jam 10. Paham? Qala mau'idukum yaumuz zinati wa ayyuhsarun nasu duha. Karena mereka ada kepentingan. Nah, tampar-tampar niku diputar nganti habis, nanti klimaks. Diputar nganti klimaks terus dikai air raksa. Ketika dikai air raksa yang tengah lapangan dilihat dari jauh, tampar nak dipekuk nganti entek kan dibaro utul kan balik seperti semula kan. Lah balik kan ketane molet-molet gitu. Lah kok ado dianggap iku ula bergerak. Jadi wong tampar kok iso bergerak nanti ditepok nganti 5, nanti pol 180 derajat. Baru dicoba kan otomatis menggeliat, mutar. Lah supaya kita ulah dikei zat itu semacam air raksa sing rupane berkilo-kilo. Jadi kesane kados kulit nopo? Ulah. Lah iku Quran darani mboten sihir. Yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Jadi ora sihir tampar jadi ular tapi yukhoyal itu dikayalkan seakan-akan mata mereka melihat itu sebagai ular. Malah ini redaksi Quran buatan sihir tapi yukhoyalu ilaihi min sihrihim annaha apa? Yukhoyal itu kan berarti matanya biru seakan-akan, tapi ya seakan-akan. Buaran Nabi Musa tongkate di sebelah, dadi ular tenan diuntal, lu kaget tukang sihir. Sihir kok bisa nguntal tenan. Ini sihir ya akal-akal. Makanya dia tahu betul mana yang sihir, mana yang jauh. Dia roh nak. Wong akal-akalan tampar kok Nabi Musa tenan yang diuntal tenan. Hilang tenan loh. Akhirnya dia ini sujud tenan ini karena tidak mungkin itu nopo sihir. Paham? Lah anak ning kasus Babylon, pasti sihir tenan. Sihir musuh sihir tenan. Bukan atur yang pinter sihir. Wong gila itu masyhure dengan antar ulama cadang itu dukune kata. Wong efrat, wong kurang. Lan nang soleh seneng dukune disalahno teman-teman. Dukune yo ana sejarah. Jadi kiai lalu nak ra duwe dukun ae ra marem.
Pilihan petinggi kiai sing randuk dukun ora laris. Kulon nggih kalah suke kiai sing terkenal kadina kok. Padahal pulung saya kira ono, pulungnya ampok, jadi kan terus bayarnya agak ya udah asik. Mati pulung saya kira mau muncul mau kalah kan kok. Jadi paham ya, terus buktaan atau tidak jadi. Nah terus ulama sing kilaf ngeten, pertanyaan ulama. Masa buktaan atau itu orang jelek diredakno pangeran ibadah lana. Itu terus jadi perdebatan. Nah persamaan apa yang mengalahkan bangsa Israel itu harus orang soleh? Apa siapa saja? Walhasil wala-wali zaman terus wonten tafsir-tafsir anyar termasuk Al-Khobir niku. Maknane niku mboten kok zaman riyin zaman Tanasor tapi zaman ketika Israel ditundukno Sayyidina Umar. Jadi ibadah nana kelompok itu Sayyidina Umar. Masuk era Salahuddin Al-Ayyubi menang perang nopo. Saleh wa alam padha karo sinten padha nopo karo. Cuma kula cerita teng jenengan betapa peralihan bangsa yang terhormat rupa-rupane bangsa nopo Israel sing zuriyat Yakub gara-gara orang lakoni perintah Allah dirusak. Jadi kita mau rotok pada susilalah harus ngoten niku. Wa alam terus nindat pangeran terakhir mboten enten ngoten-ngotenan terus wonten kaidah umum in ahsantum li anfusikum wa in asatum salah. Soalnya tadi bangsa Israel kena sikap, kena apik ya manfaat awam dhewe, nak kowe elek ya bergekno. Nah terus bangsa Palestina itu oleh Allah disifati subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ketika ada pangeran allazi barokna haulahu. Lah ulama geger meneh. Barokna haulahu itu sapa? Dari mufassirin Masjid Aqsa sing sekelilingnya tak paringi barokah. Wong mufassir saiki jagal kabeh barokah apaan wong Palestina bedino. Kulo niku nate ketemu profesor ahli tafsir, dia nate ketemu dokter tafsir, dia nate ketemu wong alim alama ahli tafsir, sampai wong klenik tukang tafsirno. Sampai kulo piyambak nganggo ilmu kulo piyambak. Iku pancen ora ana domir dikjak, kaya ning gone suprat subhanallah. Zaman pikir ki bisa amanane yo kok ora eling, ndomire wolak-walik. Sing nate mondok-mondok. Subhanallazi wa bihamdihi. Asra kan mitrono sapa lagi. Iki Allah kabeh sepakat Allah. Asra bi abdi kelawan kawulane lagi. Sinten Nabi Muhammad sepakat nggih. Berarti subhanallazi asra bi abdi. Lailan ing dalem wektu minal masjidil harami saking Mekah, so masjid haram itu mana nih masjid haram di Mekah. Itu tidak ada agung, ngerana. Kata ulama ijma minat masjid haram maknanya orang masjid, tapi Mekah. Mereka hakikatnya Nabi itu Israel saking umai umihani, bukan saking masjid, tapi saking dalam itu umihani. Jadi masjid haram maknanya mutlak di Mekah, pokoknya kawasan Mekah. Kawasan Mekah. Ke semua Mekah disebut masjid haram. Ilal Masjidil Aqsa maring Masjid Aqsa. Palestina. Masjid Aqsa disifati Allah. Allazi rupane masjid apa rupane Nabi. Nak rupane masjid berarti allazi rupane masjid barokna kang maringi berkah ingsun. Kaulahu ing seputar kiri kanane masjid. Padahal Palestina bedino perang mulai biyen nganti sakniki. Terus akhirnya ulama sing maknani allazi itu sifatnya Nabi Muhammad. Allazi rupane abdi Nabi Muhammad barokna kang maringi berkah ingsun. Kaulahu ing seputar kiri kanane Muhammad. Alasane ulama sing iki ana masalah kali mergo terusane ya linuriyahu supaya merono ingsun ku ing Muhammad apa ing masjid. Yoga linuriyahu ing Muhammad apa ing masjid. Muhammad kan. Lah kan ketok keliru nek nak rujuk mau Kaulahu masjid di Nuriyahu Muhammad. Domber kok mutar-mutar. Paham? Sama lagi eling nak ikut domber. Jadi nak baru nak kaulahu mbok arani masjid padahal di Nuriyahu.
Kanjeng Nabi. Mulane wonten banyak profesor tafsir sekarang berpendapat termasuk saking Al-Azhar bahwa Allah itu Muhammad. Artinya Muhammad ketika Mi'raj itu dilindungi oleh Tuhan. Karena teorinya dengan kecepatan segitu harusnya normalnya itu terbakar. Tapi karena dilindungi dengan kecepatan Mi'raj, Rasulullah tidak terbakar. Itu alam bodoh naro. Tapi yang jelas iki dino nak nafsiri kaulah masjid Aqsa lagi masalah. Lagi populer, untuk kenyataannya sering sering masalah. Kalau sering masalah, domire terus dijak. Kaulahu masjid Aqsa, linuriyahu. Kanjeng Nabi kan. Masjid Aqsa sing diberkahi pangeran lan Allah merono Nabi Muhammad kan bulat nur. Semua pulau sering ya. Nah, terus ini cerita ilmiah pulau akademis. Terus kalau ketemu kiai-kiai yang alim yang diperkepedulian. Nah, jinan domino tembudi. Tapi kiai itu ya. Nah, jinan bingung. Kalau malah rasa sesuatu itu bingung. Perkara ini bingung. Perkara ini itu tadi domir itu memang domir itu domir dengan hati. Bodoh raron. Tapi yang jelas apapun itu secara sejarah mungkin wong di Masjid Aqsa dibangun Nabi Sulaiman. Dengan mas-masan sing riyen macam-macam sing dipekerjakan ono kote. Lah setan niku kurang ajar, nak kerja iku anggere kurung bar kok nganggur dirusak meneh. Jadi kudu disibukno. Lah setan mlete wek Sulaiman. Sulaiman niku pintu, dadi nabi tapi pintu. Unggul emas ora iso, sing iso iku kita. Dene bangga. Iso roh barang gaib, dadi iso golek mutiara nang isor laut, sujare dene pinter. Mergo ora barang nopo. Sulaiman kekasih pangeran darani bin. Pangeran tersinggung. Pangeran nak ono nabine diarani pintu ora tersinggung. Nah, kowe darani pintu ora tersinggung. Nah, nek ana nabine darani pintu. Lah, setan itu kalah ben nabi sinten? Sulaiman. Jadi pangeran dia pertunjukan. Setan itu ditunggoni Nabi Sulaiman. Nah, ditunggoni kerjane di. Padahal Sulaiman wis mati, ya mati di nek kapundhut. Nabi Sulaiman tetap nyekel nopo? Kok nah, Sulaiman kerja, melengak yo ora wani, istirahat yo ora wani. Perkarane ditunggoni sinten? Sulaiman. Terus wis mati. Biasane nunggoni dina suwengi yo setahun. Nunggoni kok gagal ora karuan ngadeg. Sulaiman tetep ngadeg. Padahal itu mati. Akhirnya sanggeng suwene tongkat itu sanggeng ngisor digrogoti nopo. Rakyat. Suwe-suwe. Ya rupa. Barang rupa falam makharra tabayyana bil jinnu allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil adabil. Akhirnya setan-setan roh. Kujukan antar setan akhirnya sadar. Keliru berarti kita darani roh barang gaib. Nabi Sulaiman itu mati mulai mau gak mergawe. Tahu. Ketinjak ya bagaimana. Jadi dari falam makharra wa tabayyana bil jinnu allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil adabil. Jadi umpama dene ngerti nek Sulaiman wis mati, iku ora perlu kangelan kerja bakti. Mergo wedi dirugoni sinten? Sulaiman. Mulane rakyat ku kewan kesayangane setan. Mulane agar ana pundung iku jarene nggone napa? Setan. Mergo rakyat ku kesayangane. Terus setan matur nuwun be rakyat. Perkane jasane rakyat dene roh mati sinten? Sulaiman. Ada setan tak ngamal ada matur nuwun ben apa? Raya. Lah dadi mitos ning Jawa berono pundung digoni raya dari goni napa? Setan. Nah kowe terus nunggoni ya ditunggoni setan. Kalau ana mahasiswa pacaran. Bareng pacaran dari kiai ini. Kalau ada orang berduaan ketiganya setan ya berarti Pak Ustaz ya Pak Lorong. Wah Ustaz orang ketiga sing andani kalau ada laki dan perempuan berduaan ketiganya. Jadi Pak Ustaz kalau orang yang ada di wong sekuler. Mergo dene orang apa? Ketiga. Ana nak ngandani wong loro, Pak. Perkara nak ketiga dene malah apa? Jadi ku tak didono gitu terus dunia pikir yo nyata. Yeah. Tapi nak kasusnya Nabi sinten Sahara atau Fir'aun boten pikir yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha ta'ima. Jadi wonten sihir hakikatan, wonten sihir sing napa? Yo kaya. Paham ya terus.
Makanya Nabi sinten Taharatu Fir'aun cepet sadar nak napa sing dilakukan Musa tidak sihir wong aku akal-akalan perkara tampar tak puter kok dimusuhi dituntal tenan iku mesti ora sihir nek iku mujizat. Makanya langsung napa tunduk ke sinten Nabi Musa. Nah, ini cerita ini terus kula pungkasi kalian Nabi Sulaiman itu sempat trauma. Gara-gara dibodohi setan berkali-kali. Ketika dibodohi berkali-kali terus beliau donga Rabbi habli mulkal la yang bagi di ahadin min ba'di. Kula kasih kerajaan sing enggak layak untuk orang setelah saya. Akhirnya dia pengiran diganti angin. Setan bolak-balik ngakali terus diganti napa? Nabi Muhammad ketika nyekel jin ifrit kan Nabi miseni. Mana alhamdulillah ada cilik ibadah. Nabi nyekel jin ifrit lucu untuk jin apa tuh? Mungkin kayak alien juga nopo kayak lucu. Ternyata Nabi itu ya seni. Ketika dicekal Nabi cita-citanya mau citok. Iki tak cancang ning saka masjid ben sesuk cilik-cilik itu dolanan. Lu hadis to kan. Wani dolanan cilik ibadah Nabi tau nyekel ifrit itu cita-citanya mau citok kepengin tak cancang. Sesuk juga dolanan cilik-cilik. Jadi kan berarti lucu kan bentuk jin. Lha boten kan hadis to kan. Cinta sing ati aja pirang-pirang. Mulane dolan ada cilik ibadah, kasus ngaji kalau di sore, nak istisqa disunat dong, ngajak dewan bisa pilih, terus yang tua dikatakan kasus. Terus Kanjeng Nabi eling ketika dicekel badhe dicancang, fadzakar tu qala akhi Sulaiman, Rabbi habli mulkal la yang bagi li ahadin minta. Pangeran itu Nabi Sulaiman kepengen duwe kerajaan yang enggak pernah terwariskan oleh orang setelah dia. Akhirnya Nabi Muhammad ngecolok. Lewat itu terus fuqaha mentakwakan khadam jin itu haram. Sebagian ekstrim muni sirik. Tapi rata-rata sebagian kiai dari ini duwe khadam. Lah sing ora iso terus muni haram. Sing ora iso terus muni napa? Ora iso. Jadi dene. Sing ora iso muni. Sing setengah iso. Mulai oleh kok dene dari sing timbul gendam, timbul macam-macam ora masuk khadam napa? Makanya pulau nu ya bingung, pulau nu bangga menjaduk jadi ini di murid sini. Pulau lama ya rontok di murid. Tapi dari wong pokok hak niku, banyak ulah ramati percaya perkara biasanya di murid haram mulai itu, di murid haram buat apa? Jadi mengenai sampai nak lebih setan ya wajar, lebih jin ya wajar. Memang pernah nyata hubungan setan dengan disinten Sulaiman. Dia pernah melete-melete setan dari Sulaiman menguasai dasar laut. Allah tersinggung. Gawe pertunjukan Sulaiman ngadep sekitar setah. Nunggu di setan nopo ker. Setan dirawani nopo istirahat. Nanti ditutup nopo kalian mau ditulung nopo. Kaya. Temriki mitos setan iki. Nak pundung itu kata setan. Saiki roksum iki pundunge yo sentek. Saya piyontek. Nah ini cerita. Terus, nak sampean kawok di Irak itu panjang bunyi fitnah ke Babylon itu dari wilayah apa? Irak. Sing wonten dunia jarene wong mati ketemu dipekerjakan macam-macam. Nah ini setelah Nabi Muhammad datang, itu memang resminya ditutup. Mana meyakini itu salah. Jadi wa anna kunna naq'udu minha maqa'idalis sama yasamil ana yakidlahu sihabar sasuda wa anna la nadri asyarrun urida bimang fil ardi am arada bihim rabbuhum rasada. Jadi sausé Nabi Muhammad niku diutus niku dari setan-setan wa anna lamasnas sama. Sekarang kita ini mau mengakses langit. Fa wajadna muliat harosan syadidan. Tapi langit sekarang kita ketemukan dijaga Jadi tahu saya lagi dari Nabi itu langit dan informasi kekuasaan setan dan sihir itu berhenti. Tapi ketika kata kiai itu disanya. Mana pulau nuras pendapat. Pulau sering kuliah di santai-santai. Aku ada tuang kok model Bismillah itu. Dulu mau itu. Tapi mantap ramalan di perkara jadi aku kalau saya dulu sama mereka mantap betul apa. Karena mati tenang tuh. Ya mati tenang ya kita nanti sepatnya di pengeran. Baca wayai nopo.
Kok bento wis mati cek yakin kalah mbek dukun santet. Mati yo yakin kalah mbek pangeran blok-blok. Kuwi mukmin kok mukmin. Lha udah si wong mukmin kok bentone ra karuan. Wis wani mati. Kuwi wani yakin nek dipateni pangeran. Gagal dipateni pangeran dipateni dukun santet. Mana kula nganti tau keteng santri kula, kowe buntung yakini kowe mati di dukun santet, berarti kayak kalah mbek dukun santet. Mati ya dipateni pangeran ku gagal. Kalah mbek zat sing mesti kita kalah. Yakin mati kok dipareni coba. Wah. Wong kula lho bolak-balik ngoten ngalami hal-hal sing rapi-rapi ngoten. Tiap donga mesti kok ngrasa salah. Lah kula mak donga perkara ngene iki sini-sini wong maksudnya. CP, maksudnya perkara ini gini ku. Nak wis wani dadi ulama, dadi wong mukmin sejati, kena mati yo dipateni. Sampai kowe yakin mati dipateni. Tapi cara lahir terus mati ini melempung ini. Ora wong kakek ngombe apa melempung. Paham. Ora usah, wis mari fitnah dudu-duduan, ngene ra dukun dari iki ora wong liya para koma malah repot. Wong dukun bentone ra karo. Wong kula di kanca tukang beda dukun. Niki nyata tenan. Ana dukun terkenal jago. Tiap orang takut dijawab. Ndekne mau akal, ora takut pertanyaan apa wae kok iso dijawab. Kanca kula kere, yo kere ren. Cerita, "Mbah, kula kelangan duit 10 juta." Niku sepundi ya sing jupuk ora wong aja paling tangga. Oh, dukun bento duit 10 juta ora tau duwe. Dijawab bae. Bocah iku ora tau didiuk blas, tapi tak kok, "Mbah, duit kula niku ilang 10 juta." Itu tetep dijawab. Ora aja cung dijupuk pikir-pikir. Aduh kan biyen to duit 1 juta ora tau duwe kok kelangan itu. Intinya dukun-dukun pertanyaan apa wae napa dijawab. Dadi kowe merdukun. Mbah bojo kula nu 3 mboten akur. Ngene lho wacana ngene padha bojo sitoke abote ra karuan. Tetep dijawab. Ora betul jajal. Tapi wong sing percaya dari imane ora tau omongan pastor. Dijajal pertanyaane diwale. Ya mau sing ora nyata-nyata iku takon. Wah tetep napa? Dijawab. Itu saat jadi era perdukungan itu seruntuh karena akses langit itu. Kenapa wa anna alamat sama anapa bahwa jatuhnya muliat harusan jadi itu. Kalau suwon sing ngaji teng mriki bahwa mantap sama ayat kursi santet rata. Berkaya mati rasane. Misalnya kalau lahir masih mati loro mati napa mawon wis yakin semacam catatane ngoten. Sesuai rencana, saya mati itu sesuai napa? Sesuai catatan, sesuai napa? Pun kontak kalau ceritanya dikira dulu eleng-eleng itu di. Waktu ini ngerti Ayub ing Ayub, wa ibadalan binti batal nulisange Ayub podawu ibna darobah. Nalikane ndonga sapa Ayub sapa ing pengenane Ayub. Lama tuliat semangsane den coba sapa Ayub difak dijami imalihi kelawan kelangan sebagian atau kabehane dunyane Ayub. Wawalat hilang anak Ayub, watam di kidatati hilang ajuri datati Ayub. Wahad jiri jami'in nasi lan ngenengis kabehane musuh lagu maring Ayub. Ila jauh jatuh kecuali bojone Ayub. Wong sak desa ngeneng kabeh kecuali bojone. Sini nak pirang-pirang tahun, salatan dari sebagian muni 3 tahun, ausak antok 7 tahun. Altaman ya asrotan utawa 18 tahun. Niki kaos sing sokeh. Jadi Nabi Ayub dicoba pangeran 18 Wadi kolan den rukno fa aisuhu maisae Nabi Ayub. Sebagian kiai maca wadi ki aisihi lan dicoba kelawan rupeke maisae. Jadi nak maca master ya tapi difak dijami malih wadi ki napa aisi. Oleh donga ngeten anni tak temne ingsun difak hamzah ditakdiril ba'ati anni iku mastania. Iku ngepon ingsun apa adu wa kubaya utawa kerepotan isidatu tegese kerepotan. Wa antau timpanjenengan wa arhamur rahimin wala sidat sing wala. Pas tetep nang kon dibadani sapa ingsun maring Ayub nida aru ing dongane Ayub. Sawise wae 18 taun. Pakasaf nang kon buka ingsun maring perkara dikane Ayub mindurin saking bahaya atau saking penyakit. Wa atena lan paring ingsun ing Ayub ala ing lebane Ayub Allah dewe anak Ayub adukura ingkang pira-pira lanang walina salan pira-pira wedok. Di an yo gambare Arab yen to di aku yau gambare to den uripno sapa kabeh lalu krana ayu. Wa kulan saben-saben suci nasin ini saking kelompok loro iku salah satu utawa otak untuk itu. Wa mis lagu ma'hum
lan sepadane kabeh. Sepadane keluarga kabeh mau yo disertakno keluarga kabeh. Maksudnya sing mati diuripno lan didobli mbek sing anyar. Mindel jadi sang ibune Ayub wajida lan ditambah nopo kisah yang dalam nomi Zauja. Wakana lan ana wa kedhe Ayub pokok anturun. Apa wadah lil kumki krana gandum. Wa anturun lan wadah li syairi krana adah syair. Gandum mitami ora semana di jagung gandum syair. Syair pokoke jenis makanan Arab sing dadi bahan roti, padha ora ora. Aja koyo kiai Jawa bodho ni kacang Arab. Pada rara manane nah dari bading napa? Kalau nanti konco udah berkira karuan, sinjak niku tenggine mu enak halal. Karena di mana nih sinjak itu bajing kuatir kiai itu santri yang mangan nopo. Bajing. Dari kasus itu, dog itu jenis kewan halal. Kabeh hadis sepakat nak dog itu jenis kewan halal. Tapi gambaran yang mujid kayak kawuk, kasus nopo. Orang diki kawuk itu, biawak nih. Akhirnya dia rawani maknani dog lan biawak. Kuatir santri yang mangan nopo. Ya, akhirnya mana nih? Wadok lan kawu Arab, watinjab lan bajing Arab. Jadi santri ini kurang ajar. Wah, yang Arab orang bajing. Perkara ini mangkel kabeh kok napa? Lah itu kali adat kacang Arab, wong ora kabeh Arab padang pasir, ono kacang kondi. Tapi yang gerono dari kacang apa? Arab kondi, Arab padang pasir anane. Jadi dia itu demi santri ini gak mangan bajing, gak mangan apa? Ya mangan apa? Dog, itu namanya dog lan apa? Kawok apa? Kawok Arab, biawak Arab. Biar Jawa haram tuh, perkarane. Repot. Oke, pancen ngoten tenan, nggih medeni tenan sing Jawa niku pancen medeni tenan. Karena dimaknani keliru nggih. Ya repot lah pokoknya masalah hukum. Nah keyakinan pulau di biawak itu banyak haram. Termasuk Syafi'i jelas haram. Tapi mujid gambar di kasus apa? Kasus biawak. Namanya nak mujid gak warna, malah gambarnya gak tikus. Lah muriyen gambar bajing tikus itu sami. Sama jelas tengah keluar di kampus yang mulai kampus kuno. Mujid yang warna sampai mujid yang warna. Nah mujid yang warna dia tak sinjak itu rontok mirip-mirip ketupai, apa? Tupai. Tapi nak mujid sing ra warna gambare tinjak mbek tikus kok. Padha kan. Wong tikus mbek nop. Mana tadi saya ono sering pertanyaan. Nak keyakinan iki mriki bajing halal ta haram? Keyakinan gak rata-rata. Cara santri mangan bajing ora ukuran. Pernikahan ya. Ono sing mangan ono sing ora. Mboten misalnya kiai mangan bajing jatuh gak ada? Jatuh gak? Gak, tapi orang sederhana halal. Rukun unik gitu, temen gitu, kalau halal kan. Tadi tahu angan rukun, yuk. Tahu angan? Kulo nanti saya bingung, kulo ini ya mantan wong buku hal, kita tahu hukum detail-detail, hukumnya mana cerdas sebuti. Hukumnya video seperti kalau nanti tanggal tidak ngabangan daerah pedalaman. Video itu haram, mereka tak kari kuat. Tak ada, nak tak kari buatan kuat mereka boleh mangan. Kadang betul. Ono santri desa ngaji lagi anyaran, jadi video itu haram, mereka tak kari cucu kuat. Tenang ya, tetap disembelih, tak kari dibuat, cucu dibuat. Alasannya dari sebab keharaman sudah dihilangkan. Jadi kan sebab haramnya cucu kuat, sakare kuat. Ini yang bikin haram jadi cucu dibuat, wah haram. Wah kayak apa? Repot, nama penting repot. Wajan halal haramu wajan subjektif. Nanti saat ini itu di masalah tentunya. Jadi masalah tentang nanti saat ini orang Arab itu serang organik kiai Indonesia. Nanti wonten kiai alim dia itu ngarang kitab ini Al-Bildut. Dia judulnya Al-Bildut. Gara-gara dia wong alim, wah ketemu wong alim-alim Arab dinya ya Jawa tak pulul haya. Wong Jawa pakanane ulo. Mergo welut ambek ulo ning kamus gambare. Welut ambek ulo nek kamus gak warna ra. Wong Jawa mangan apa?
Artinya ya Jawa tak kulul ya. Wong Jawa mangan apa? Pulo. Kira kiai Jawa ngamuk. Ngarang kita judule al-pulo. Jadi wong Arab didudono nak walut beda mbek apa? Wong Arab padang wadah tetep ora tau ora walut. Nah kula nganti sakniki bantah-bantahan wong Arab perkara Hamzah. Mbek ulama-ulama Arab tembus meneh nganti saiki ora ngerti. Kula nak kapan-kapan di dhuwit tetep tak baleni meneh. Iku soalnya ada. Nggih kula kan ngertos lah. Ya mungkin untuk orang Indonesia termasuk kula nu ahli lah, ahli Rasul Utsman. Itu kalau Quran Indonesia itu kan kalau nulis Hamzah hanya alif, tidak usah Rasul ini, tidak usah ndase napa? Ain. Jadi misalnya nulis innallaha ala kulli syai'in qadir ya innallaha alif saja. Kalau Quran Arab kan innallaha ya ono Hamzah ning ngisor, nak nallaha ning. Nah, ini bantah-bantah enggak ter. Pokoknya nek ono Hamzah itu jenenge alif. Nak ono Hamzah jenenge. Memang ada kelebihannya gini. Misalnya kasus sing sensitif, sing mirip, misalnya kasus cerita apa niku Dzulkarnain ya. Apa itu? Atuni zubarul hadid hatta idza sawa baina enggak yang itu sebelum itu. Hatta idza kalau baina sadaini wajada min lima qauman la yakaduna qawuna qala ya Dzulkarnain ini sudah sudah berarti fahal nas'alu laka kharjan ala anda salah benana benahu kalau mama kami firofi khairun fa'ayun dikuatin ajal kan jelas nih kalau itu fa'ayun dikuatin ajal kita bacanya kan dikuatin ajal itu nak Quran Arab hanya di kelebihan karena alifnya dikasih nopo hamzah dengan demikian kan teorinya mesti hamzah kotor kan kalau dikasih hamzah kan hamzah kotor nggak mungkin dibaca dikuatin ajal tapi dikuatin Quran Indonesia mboten alif saja. Lah alif saja kan rawan diarani alif fathol kan iso ditekuk. Nah Quran Arab kan gampang dinenani, angger alif iso ditekuk kan gak dikai napa? Hamzah. Tapi nek sing ra iso ditekuk dikai hamzah, iso ditekuk tanpa napa? Kalau Quran Indonesia kan sama. Aku kan memberi penjelasan. Rai Hamzah kaya ngono iku sing gawe Khalil bin Ahmad. Ora ana huruf hijaiyah Hamzah. Huruf hijaiyah terus sampean 8 likur ta 9 likur. Mane kan alif gak tak sak sini kan lam alif Hamzah. Iku anak ulama sing ra ngitung napa? Hamzah. Hamzah iku pecundang. Hamzah iku parasit. Jadi dene iku kadang bentuke wau, kadang sampean nulis maf'ulun Hamzah bentuke napa? Wow, nak nulis salah, ali, nak nulis isi, ya, ketok, nengkiro asap bener Indonesia. Bukti nak hamzah pecundang mau misalnya fis samawat wakof, macamnya itu nih tak itu nih, itu. Bukan apa-apa, dia mau ngaku kalah, tapi dia ngaku nih aku raputu, tapi kan bodora. Akhirnya dia ngaku nih, ya tidak apa-apa kalau ada yang paham kayak kamu, tapi pokoknya cara saya gini. Pokoknya cara saya gini, jadi nanti saat ini memang bedanya Quran Arab di Indonesia itu masalah apa? Kalau nanti saat ini kita sirakati, dia kalau lah setuju nak Quran Arab harus rubah, tapi kalau nak rubah ya ragu juga. Bodoh mati nabi ini loh. Ya karena nabi Hamzah itu macam misteri Tuhan itu nak keyakinan pulau nanti ngecek Rasul Utsmani tahun 100 Hijriah, memang enggak ada Rasul ini itu enggak ada, ya hanya ditulis apa? Itu Lajnah Arab ngakui memang itu enggak ada. Cuma untuk memastikan itu Hamzah yang terbaca, dikai Hamzah, dikai tanda Rasul ini. Orang mereka pun, ya Hamzah gitu. Paham gitu terus. Ubah, sampai ngaji melalui cuma turun ke ulama itu rumah. Gak sempat mikir masalah hati anak bujuku, perkara Hamzah, kayak kalau tak boleh kurang tahu sholat hajat tenanan. Koyok sholat hajat kepengen paham Hamzah. Imam Suyuti kata ulama ini kan umpama wong roh Hamzah itu ngentekno wektune nggo ngaran bab napa Hamzah. Hamzah boten angel sepundi kok. Misale contoh gampang bersama tau mikir sing tau mondok-mondok. Sama nak masdar, nak tasrifan. Amanah ya terus. Amanah yu'minu imanan. Orang ngawur dia. Amanah asluhu amanah. Ala wasni af'ala. Mesti nak ngerapkan istamaat al-hamzatan. Dua hamzah kumpul. Yang kedua sukun. Pak Uzimat ikhdahuma jadi amanah. Paham ya?
Nak yuk minum. Kalau dielal bisa. Mudur. Amanah jadi amanah dielal. Yuk minum gak dielal. Imanan. Dielal. Yuk geneman kok ngono. Mandi dielal. Mudur enggak. Master. Dielal. Lalu bener Abu Ja'far. Sebagian kiraah asran. Apa coy? Innama yuminu bi ayatina fahumul mu'minun. Ora gelem dene mergo wong mandine dielal, madare dielal kok mudare. Nggih kan sebagian kira asra kan innama yuminu. Wadah lakal mu'minun, boten mukminun perkarane mangkel dene wong ngelal ora menisan dadi dene. Iya elal kok pilih-pilih dadi dene dipukul rata pokoke elal. Jadi nak muni mukminun apa? Mukminun. Nak muni yuminu. Yuminu. Nah, lucune wong sing percaya Hamzah nak nulis yuminu tetep nganggo wawu, iso Hamzah berdiri sendiri. Ayo nak kowe nak nulis yuminu nganggo wawu boten? Wawu. Hamzah numpang ae ning dasi. Nggih boten. Berarti kakek kau tulisan wawu napa Hamzah? Wawu. Saya gak tahu mikir to ora terang. Waduh Bapak. Kulo nu termasuk haji niat wae cepat perkara napa Hamzah. Kulo tangguh ke atas, pokoknya berono. Enggak kok dong. Saya tidak menangira kalau ada orang Asia jauh alim Hamzah dan ngerangi Rambia, aku lagi sinau ya pusing. Tapi kalau nanti saya tidak penasaran, karena ilmu ini tidak banyak yang bisa. Saya sendiri tidak punya teman musyawarah. Ya Rom ya tak kandani tidak bukan dia, wong roy lagi. Tapi paling jelimet, memang masalah Hamzah itu paling nopo. Coba kalau kira atap akilah, mesti kasusnya Hamzah. Walam yakullahu kufuwan ahad. Sebagian kira apa? Kuf'an. Mesti Hamzah dan tidak huzua, hus'a. Mesti kasusnya apa? Pusing. Ya tak tahu mikir Hamzah. Mana kalau kaji sebujuk tak mau. Sebujuk mantap rantau oleh-oleh. Mesti mikir Hamzah. Kalau kayak ngomong aku dulu dengan anak-anakku waktu itu. Tapi anakku lah nanti cuma kelas 6 SD. Saya doakan ketemu ulama Rosom sing ikhlas. Imu itu tuh, jadi nak debat kodora bayar, ya kodora gelan. Dia Pak. Ini seneng debat ilmu akhirat itu seneng. Karena mau bayar di suarga, gak tanggung-tanggung banget. Bayar apa? Suarga. Karena memang paling sensitif di ilmu Rosom itu ya Hamzah. Lainnya itu tidak sensitif. Makanya kelihatan sekali kan. Misalnya qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madza khalaqum minal ardi am lahum syirkun fis samawati tuni itu karwan Hamzah kan am lahum syirkun fis samawati. Tapi ketika waqaf am lahum syirkun fis samawati itu dari Hamzah ganti ya. Karena memang misteri Tuhan gitu. Ya Hamzah. Ya tapi dia kok ono wong pinter macam kan wong Indonesia kayak bahasa Arab cara dene kan kalau ngerti murid cilik, anak dia ini yang buang anak dia, parah. Tapi ya hikmahnya akhirnya mereka yakin bahwa Lajnah di Indonesia orangnya tidak main-main, memang orang-orang yang menguasai betul. Mereka akhirnya yakin memang Indonesia memang spesial. Sampai akhirnya dia bilang yang boleh beda itu Indonesia dan India karena ulamanya banyak. Ini apa ini? Padahal Pak Indonesia yang ahli ini selesai dikit bodoh. Wah, itu kasus saja. Coba, sampai baca Quran. Nak masalah Hamzah. Itu tadi contoh yang gampang aja. Sampai kalau watal kan sama wati itu ini misalnya jadi temen itu lagi. Kalau itu ada tuh namin ini lah, ini ada kalau aku belajar di ambil usit mungkin sama wati itu ini. Tapi nggak nama kok sama wati itu. Ya sudah gitu. Misalnya orang-orang kafir ngomong iti di Quranin, tapi nak baca awal iti nabo di Quran. Ini sekarang kok kalau langsung itu Hamzah. Kalau wasol, kalau dimulai dari awal ganti nopo, ya. Jadi arah asal usulnya semua dari guru nih. Saya pernah Ustaz Musola, Pak Kori. Kok ngeten bah? Semua dari guruku. Tapi nyora aku kan sing keduman roh masalahnya kan. Paham ya? Jadi hampir aku tidak nanti gampang. Mesti kasus terbanyak nopo. Tapi ya harus ada yang paham. Perkara ini wow gara-gara ndase nopo. Kemudian gaweane Imam Khalil bin Ahmad, gurune Imam Sibawai. Dia menambahkan satu dase air, dua solusi Hamzah kotok, Hamzah keterusan dipasang. Lah itu jadi kasus. Barang dipasang bingung ulama Rosem.
Mergo nek dipasang ning gone ya, berarti macane bisamawati tuni. Padahal kok nak diwakofno terus diwaca awal macane. Ya, mosok sak Quran kok diharokati loro. Lah itu kan satu huruf kan harokate. Loro. Saiki dipasang ya apa dipasang hamzah? Cara sampean dadi ahli rasul. Napa? Lah ya akhirnya kan lucu kan satu konteks macane. Dan terus yang dipasang yae napa hamzah. Nah, itu kan tapi kalau Indonesia itu enak. Nah, kados kula piyambak kan di pengalaman nulis mushaf di KI penjelasan di Barwani solusi ini riyen nggih ngoten. Memberi penjelasan di Quran Kudus di akhir ya itu diberi penjelasan. Quran kula nggih sak penjelasan. Biasanya solusi singkatnya nggih setiap penerbit ngekeki napa? Terus tate ngantuk-ngantuk nerangno ketakoki pokoke ngono. Kula riyen yo korban Ustaz Bento ketakok. Kok ngeten tuh kok Gus kula riyen yo ora roh pokoke ngono Gus. Tapi lumayan ono Ustaz gak paham lah kan tetep bener. Kelebihannya Ustaz kan gak paham lah tetep napa? Bener. Angger bisa mawat itu nih, angger wakaf bisa mawat itu nih. Lah terus nasibe nabro. Lengkuan iku nasibe wae ya ta wae hamzah. Karo nabro protes aku wae sapa. Kalau jadi cita-cita, kalau mau pamit begitu, kalau aku sebenarnya kapan-kapan di rezeki orang mati dan mati lakok nih pangeran langsung mati. Apa ngaji nopo? Nanti tak mau ilmu guru, tapi nak guru nentak tak. Kon ngaji be aku pengen nopo, neliti nopo. Jangan palingan. Munillah Pak alim itu yang nakurat dengan orang munillah Ibnu Hisham. Ini mau dikritik gara-gara hamzah. Jadi dia judul Babul Alif. Jebule babe istighfar. Babe napa? Istighfar. Mu dikritik. Wong alif kok istighfar. Istighfar mu hamzah. Hamzatun istighfar. Tapi mune mau tetep dekne darani alasane tulisannya tetep alif. Jajal hamzah dhewe. Kena nulis azidun kok imun ku hamzah tok apa alif. Ana alif. Nek nulis yukminu hamzah tok apa wawune. Wawune. Nek nulis iti ana ya itu. Oh, berarti hamzah ana to. Ya ora ono dari Imam Polah tidak ora ono nek maca innama yuminu. Qarumul mu'minun enggak apa. Dene wae emah. Padha ora ono ya. Lah wong nang mikir ngono paham ora rupet. Roken mau takut tak sehat ora ning dalem ora sowan. Mun kula terus diperpati seneng disowani perkarane kurang ngajari santri mau mikir sowan ki ora dilunge dadi kiai. Tapi ora apa-apa nek sowan ketrucuk utawa liwat ora, tapi aja niati paham malah nyang kula. Mergo utek kula iki utek kula. Hamzah jadi nopo. Panjang kuangel tenan. Cara kula memang masalah hamzah itu harus diputuskan. Karena kalau enggak, tapi minimal meskipun ruwet lah itu ada yang paham lah, supaya nanti itu orang enggak ngira bahwa Quran ada penambahan. Ya ada nopo penambahan. Ya hikmah paham jadi bahwa misalnya amanah yumi jadi sebagian dulu. Tapi kok makdari imanan. Berarti amanah dielal, yumi itu bebas elal, imanan. Ya geneman kok. Iya, misalnya kayak jadi nabi kayak Yumi, aku dulu orang dia. Kalau ngarang lucu, ya itu aslu ya itu alawat nih. Ya boleh jadi uskinatil wawu di sekali itu mah kotor. Ya di bawah demah itu rakuat. Kau pura ilat, kau bawah demah. Tahu bisu. Imam Nawawi itu kebelasan. Agar orang pura ilat itu rati karokati. Ya kasusnya ya. Imam Nawawi tak gelem mau fil ardi, macamnya apa? Fil ard. Mergo dekne hamzah ku kurang ilat, ora dene ora oleh napa-napa. Arokan mesti dinakal. Qad aflahal mukminun ora gelem nek maca qad aflahal hamzah dinampa harokat. Dadine kodok. Lah artinya kalau ada yang baca qad aflahal oleh gak dikai hamzah? Gak oleh kan harusnya ada di alif karena di penculo. Paham? Wong nang mikir ati ora pusing. Lan dari Imam Nawawi iki sugeng mesti seneng kula. Lho nggih, karena tanpa ditulis hamzah menguntungkan qiraahnya beliau kan. Ora ditulis hamzah dene kan gak di peluang maca qad aflah kan pergono napa? Nah ditulis alif kan nah tinggal nanti alif dilangkai kan biasa. Misalnya sampeyan wal ardi. Bil ardi kan ana alif janten. Kan dilangkai kan. Wal ardi ana alif dilangkai kan tulisannya wawu alif. Bil ardi ana alif. Lah baru nak alif pertama diwaca al ardu kan. Paham ya?
Tapi sekali ning tengah kan. Nah, wong iso ilang iso muncul kok dipermanekno dikai. Lha iku aku ora setuju. Ulama Arab ngotot kudu aja. Kulo ada di surati. Intinya harus pakai Hamzah. Ini pulau balas. Tapi akhirnya saya ngakoni. Khusus Indonesia dan India. Indonesia benar India itu oleh itu. Jadi akhirnya Quran yang mirip kita itu milik Budi. India. Keluar dari pulau nanti tumbas Quran India ini yang teng Indonesia harga 30.000 itu 200.000. Mereka mungkin impornya ya karena dari sini kan impor ya. Kalau di Quran tak dunia. Mulai Quran Soviet sampai ya meskipun jajal kualitas ulama itu. Saya jadi mau jauh ya alim-alim tenang. Jadi dia mau jajal mau sinau kata pengantar ini kan ketara yang kualitas kata nopo. Di Singarang alim tenang, ini penerbit boleh gadi penting. Pomnya jemput warna-warni ya, ini soalnya. Itu bagiannya sampai ya warna-warni. Jadi kalau gelap itu biasanya tentang kata pengantar. Mana kalau dua ilmu nih Quran tak dunia, kalau di Quran tak dunia. Bahkan dua per berapa ratus tahun. Misalnya Quran tahun 200, 300. Ini perkara ini kalau di kepentingan. Jadi itu di antara sekian aturan yang saya sampai sekarang masih mencari-cari masalah apa. Dan ternyata ketika ketemu ulama-ulama Rasul, memang nggak ada jawabannya. Ya sudah pokoknya gitu. Lah iya nak fistamawati itu ini mbok keiham, jatah ya. Wong macane iso fistamawati itu ni. Lah dalam jangan fistamawati itu ni, tapi fistamawat itu ni. Ya, akhirnya ini enak zamannya. Al maklum nak Al-Qur'an mutalakon apa berbicara. Jadi Quran kan urusannya musyafahah. Ya sudah ini batas maksimal rotem ya sudah sampai ini. Quran itu talaki atau apa musyafah. Ono rasa ke Mekah, wong wong ya roh, nek wong salah iku masane terus pilihane iku. Mulai kesamaan untuk baru orang cerita kan roh ana dadi ulama iku ora. Dadi ulama itu kok. Ani masa dia dulu bilba, masanya dulu kita wantari panjinan wa arhamur rahimin. Wajib terbakana lagu terus video. Rahmatan makulan ingkina sangi sisi kita supatan suaji kerolan jadi kepingat. Lil abidina kedua wong sing ahli ibadah jasbiru sebuah sabar sapa abidin falita mongko sing ganjar sapa abidin. Wa Quran ini ngasiro Ismail. Pokoke kula tak ngringkas cita, pokoke Nabi Ayub tiyang Nainwa niku nderek wilayah Musul, nderek wilayah Budi Musul. Musul niku nderek wilayah Irak. Jadi dia itu seorang nabi gara-gara ya kalian konek. Sing haru teng Nabi Yunus Nabi Ayub ini. Nabi Ayub liru gitu, bukan Nabi Yunus, Nabi Ayub. Nabi Ayub niku, nating yang nenuanu Nabi Yunus itu oke. Nabi Ayub niku gudikan, nganti diusir. Kalau hasil terus bujune tok sing setia. Tapi sing saken sing kula maca nanti nangis niku, ketika Nabi Ayub diusir teng orang iki tengah alas lagi asingkan. Niku bojone niku buruh tenggene rumah tangga itu untuk mendapatkan nafkah kangge sinten. Tapi karena buruhnya itu jamnya agak jelas karena beliau harus riwari ngurusi sing lanang. Niku akhirnya sampai wonten putrine raja itu putrinya orang kaya. Niku seneng rambutnya itu dikelabang. Di cara mriki dikelabang cah putri ini wong raja. Niku sampai bojone Nabi Ayub. Karena Ayub bin Yunus mesti kira-kira padha niku padha sakene. Garwane Nabi Ayub ini nganti adol rambutnya. Jadi tiap hari itu jual rambut sekadar yang dibutuhkan putri itu untuk dikelabang. Usung mulak tenang. Ditidul mau dijoli, nopo kita wadah nopo gantu. Itu sampai berkali-kali. Akhirnya Nabi Ayub duka. Wong lanang pancen menangan. Orang menangan dia, wong boleh nafkah wangele karo wah. Nak carane keliru. Dia. Jadi kalau gue ngomong jujur, ngomong boleh duit yang bertuah, ngomong ngangkon gue keliru, nak antuk. Ya, ngomong ngalang doli-doli ini uang pak, ngomong nak keliru. Nah, modal mestinya kewajibannya sing. Barang Nabi Ayub tersinggung, Nabi Ayub malah duka. Nak kelakuan ngono mbok baleni, kau itu ayo koyo apa nak gudul nak terus elek. Nabi Ayub tersinggung di gudul nopo elek. Padahal itu satu-satunya cara. Garwane ini untuk nopo?
untuk nafkah kan garwane kaki Nabi Ayub. Walhasil akhirnya pangeran belo. Ketika Nabi Ayub duka nggak terkendali, tentu sebagian riwayat. Dukane Nabi Ayub tersinggung. Aku nak esmari kita seblak ping 100. Padahal garwane tidak salah sama sekali. Di perkara ini semuanya itu demi cinta Nabi Ayub. Kesalahan kedua sebagian riwayat, salahnya selain salah tadi, kesalahan kedua adalah aduh itu ketok ibu juni jagoan mbek ganteng, malah repotnya. Nggih kok aduh itu ditawar-tawangane sing itu jagoan mbek ternyata wong ganteng itu bakul jago. Ono pangeran ge ono. Bakul jamu ganteng, gak keriting ganteng. Ganteng mau jadi itu. Aku itu duwe obat. Sing iso ngobati wong gudikan. Ada obatnya obat gudik promosine. Dia tertarik garwane dinten Nabi Ayub, mergo penyakit sing lanang. Akhirnya ono konsultasi. Konsultasi aku acok kita omong-omongan wong sinten. Wong lanang. Lanang terus. Nek kula badhe tumbas, tapi kula mboten gadah napa-napa. Ora apa-apa iki gratis. Tanate sitok-tok. Engko nak bojomu wis mari, niki sing marekno aku. Obatku. Akhirnya garwane meninggi, spontan ya, tentu ini spontan. Ini kan karena nanti kasusnya ini melukai tauhid, spontan garwane muni napa? Nggih. Wis ora usah bayar, pokoke sementing nek mari kowe muni kok aku, obate kok aku, mergo gara-gara aku. Bareng matur Nabi Ayub bahwa ada obat sing iso marekno jenengan gudiken, tapi syaratnya nampun mari jenengan ngakoni nek sing marekno niku tabib niku. Tapi Ayub kok innalillahi wa inna ilaihi. Aku tak rewangi gudiken ora tau ndonga njogo tauhid. Malah tauhide mbok rusak kowe. Mane aku mari kita kebruki ping pinten? Satu. Omongan ngono tok melukai tauhid. Saiki wong tenang, aku ditulung si A ya ora sirik. Diobati obat ya ora sirik. Aku mung ora di rumah Pak Cip Alik mati ya ora sirik. Nyoro zaman akhir. Wis sirik ku ilang. Paham? Tapi mau kuburan malah ana sing hukumi. Padahal muni diobati dokter orang apa? Muni di rumah Pak Cip Alik orang apa? Orang sih. Makanya ini saya Ramdan Al-Buti nak kritik. Lah iya mau kuburan darani sirik. Nak muni at-tabib asfani. Aku diobati dokter. Mari orang apa? Padahal hal yang sama zaman Nabi Ayub. Muni ku wis dianggap. Mane ya ngomong. Mutal terus mari. Pokoknya bareng nguntal paringi pangeran enak. Nyebut pangeran ya abul. Padahal nyebut pangeran kan Allah pirang kata. Allah 4 kan muni budrek simen suwi teman. Ngoten mistakir. Lho ndak selama ini kadang alasane wong kan muni nyebut Allah terus kesuwen juga muni mistakir atau apa? Gampang muni apa? Allah. Jangan pakai salah. Jadi ora iso langsung nyebut Allah ora iso. Akhirnya matur. Bareng matur Nabi Ayub napa? Kemudian itu dianggap napa? Akhirnya pangeran bela bojone ya bela Nabi Ayub. Terus jalan tengah. Kau kan maksudnya gebuki ping 100 itu bayangan Nabi Ayub yang ngambil sapu. Digebuki tenan. Digebuki ngambil sapu ping 100 kali. Ya loro tenan dan ngambil sapu pring loro tenan. Tapi be pangeran sing hukum itu wasir wakut biadika disam tabdribihi wala nah pengiran ngene lho yo kowe gawe sapu lidi jumlahe lidi ku 100 mane kena ngakali hukum mulai ono carane dadi gawe kemarin pengiran boten kula kowe gawe sapu lidi jumlahe 100 terus keprokno bisa niku minangka kowe wis nuthuk ping 100 kok pengiran nak sumpah Nabi Ayub dituruti nyeblak ping 100 Nabi Ayub dolim wong faktornya baik kok disalah Pak ya. Tapi nak ora dido nyepro melanggar. Sumpah akhirnya tengah-tengah. Lah iki nek bojo mangkel gak apa-apa iso gak apa-apa, tapi sing kira-kira ragu, sing penting gak jadi udun, Pak. Mergo ngempet iku mari dadi nopo. Nah, dari kanjaku, kula dikonco senengane iso. Dibang dadi udun terus malah ngelo wong. Jadi ana akal-akalan ngoten niku asal ya, asal barange barang saleh. Iki barange barang apa? Ane Imam Syafi'i lagi bingung bernasib hukum ngoten niku bingung. Wah, ulama bingung. Cuma ya pangeran melas ya ora bingung. Sing paling sensitif menyangkut tolak.
Yaitu tadi ini ngono tenan sampean tidak salah paham. Ana wong dibujuk wedok, sik halal wis bojone tenan. Terus muni ngene. Tolak tu kisalatan, kita tak pegat ping 3. Iku dadi bain napa mboten? Bain kan. Dianggap wis dipegat ping 3, halale menen nek dikeloni wong li. Rabi ya maksudnya ngono. Ora demenan. Tolak bain kelebihannya kan bedanya kan ngeten, langsung dadi wong liya. Gak usah iddah bagi sing lanang. Ya gak usah iddah bagi sing lanang. Umumnya tolak itu kan sing lanang ikut punya iddah. Ya. Umumnya tolak itu sing lanang derek gadah napa? Iddah. Disebut apa? Wa bu'ulatuhunna ahaqqu birat dihinna fi dzalika in aradu islah. Jadi misalnya kita megat bujum. Jadi contoh ya orang yang ngalami Pak. Megat bujum, Pak mungkin dia megat. Itu orang kok angel teman. Megat enggak baik toh. Nah, misalnya megat, duk kita pegat. Iku di mata iddah. Mata iddah misalnya cekat kan telung sesudah. Misalnya meteng nganti ngelahirno. Berarti bojomu cek bojomu kan. Selajine iddah rontek iku cek bojone oke, jadi misalnya bunyi-bunyi langsung jok kelon, iku ra iso darani zina. Senajan orang muni kata rujuk. Mergo anggar iddae rontek iku cek dihukumi. Bojone, cek dihukumi jauh dia. Bahkan ana ulama sing darane ngerti keloni otomatis rujuk, karena otomatis apa? Rujuk. Mergo nate wa bu'ulatuna ahaqqu bi raddihinna. Ning mata iddah iku sing paling berhak namun gitu bojone. Tapi nak tolak bain gak iso, ben muni tolak suki salatan. Orang iddah blas gak sing lanang, paham ya? Langsung jadi wong li. Meskipun sing wedok tentu harus ngalami iddah, nak ape rabi wong. Nah, sing wedok tetap iddah. Lah kok nek rabi wong liya terus dikeloni wis dijimak lagi oleh dibalen. Lah iku redaksine kan tolak tuki salah. Ya ono ulama sing darani iku raba enta ini kudu muni tolak tuki. Mergo nak muni salatan nak misale Nabi ngendikan wong nak dalu wektu sahur kon muni astagfirullah mi'ata marrah. Apa iso misalnya ngilir tengah papat terus wudu astagfirullah mi'ata marrah turu. Makanya itu kasus paling sulit secara lughat kan tidak mungkin orang muni astagfirullah mi'ata marrah terus dianggap telah beristighfar 100 kali. Kan tetap dekne kudu muni astagfirullah. Tapi lucu ning toreko rata-rata ora ngertas itu bukan terlah tetap dihitung 100. Mau kalau sering delok. Macane buan terus dari ping 1000. Tak takoki mursyide. Mbah, mosok Pak puteran ping 100. Woe iku Gus Hidayah wis mau terus dihitung 100. Ayo mbah yo terus gale tolak kuki napa? Salah sana ada yang ngerti. Tapi memang ada juga kalau gak ada sanad hizib Naqsabandi itu yang apa? Enggak yang Hasan Syadzali itu. Ya memang gitu, memang yang Syadzali jadi hizib Nawawi kan. Khotamtu billahi qudusil mani alladzi khotama bi aktsara samawati wal ardi hasbuna wa ni'mal wakil. Alfi la haula wala quwata illa billah. Cara waca tenan emak teh. Bi alfi la haula berarti jutane juta. Nyatane macane pisan tok. Jarene wis ping juta. Ayo kan di alfi la haula. Macam ping 1000 apa ping bisa. Samulane iku paling angel. Jadi sholat suki salatan dihukumi bain, tapi nek astagfirullah apa marrah. Bisa. Lha iku yo bingunge ulama, jadi bagimu enggak bisa bingung. Wae paling enak iku wis sampeyan. Gak usah jadi ulama menawa pengumuman kedua ngentek ini. Ulama lebih swarga dan cara ulama hafal Quran, hafal hadis macam-macam. Pengumuman kedua geletek dan penggemarnya juga. Gak usah lihat modal apa? Penggemar. Yang doa tenang hafal hadis almarhum aman apa? Ahab. Uang itu karek awal tinggi. Padahal aku yakin seneng mbek aku mbek artis ora mesti akan di. Iso wae abah cara pangeran iku artis utawa sapa. Ukurane gampang, kowe ngaji bayar tiket ra gelem. Tapi nek ndelok konser bayar tiket. Padahal ukuran seneng nak wani berkorban. Misalnya pangeran gawe ukuran niku. Lho iya kan hadisnya kan netral almarhum aman ahabba wong digiring mbek sing di seneng. Oleh malaikat hebat. Ora rukun iki senenge ning bahak. Dari malaikat, yo masuk akal bedino ngaji.
Tapi nak delok konser bayar nak ngaji ora. Misalnya, bukti seneng itu, bayar berkorban. Karena kalau mau jadi kayak Hindu, misalnya, pengen aku Jumatan bayar, ibu iling-ilingan nak seneng itu. Karena orang yang sama, nak lebu konser bayar enggak protes. Tapi nak Jumatan bayar kira-kira. Lucu, menungso lucu. Yang soleh lah ya lucu. Tapi kalau orang ngomong sama ngaji bar, rugi. Kalau latihan ikhlas mulai jilid, tua-tua gatal, kalau bukan kurang latihan. Cuma ini lucu-lucunan mawon. Jadi jangan kira sampean merasa seneng itu itu wae cara Allah kayak luwes dianggap seneng artis. Mereka nak bayar tuh. Utawa ngene pengiran hukum ini berulang. Biasanya wong saleh kan ning kampus ya ono wong iku, ning ngaji ya ono wong iku. Kan ya akeh wong saleh sing jenis ngono kan ya. Ngajian ya teko, ono konser. Oh, berarti sing mbok apa kan loro. Pengiran hukum ini sing pindho. Awal iku ya tahu. Kan cintanya mendua, akhirnya hukumnya ya. Mana nak seneng sing total, sing fokus. Ojo mendua, mendiga. Mana kalau hadis almarhum apa ya seneng ya ora, seneng itu ya menawa iya. Ora ane itu sing mbok apa itu. Tinggi. Tapi kalau yakin nih tetap, kalau yakin menanti wong saleh. Seneng waktu nak seneng nafsu, bar itu istighfar. Bar itu ape nangis, tapi repotnya sekali ini. Wajib kerolan dari kepentingan abisin kecil wong sing ali badal ya virus buat sabar sokong aja kalau sabu mengkosen gandar sokong aja waturan ini ngosiro Ismail yang Nabi Ismail wa Idris wa Nabi Idris wadal kifli lan Nabi dal kifl kulon desa pensapen suci bina sokirina setengah tangga wong sing sabar kabeh ala to atilah ngatasi to ating Allah wa an ma'asi lan sabar ngeduwi maksiat ning Allah wa kondang lan ngebon ing sing kabeh si rahmat ing rahmat ing sunan buat sing ngerat sing ndak usah temen kabeh minas solihin wis ngatangi sing saleh kabeh wong sing layak kabeh lah kedhi rahmat sing mang layak masuk swarga masuk rahmat wa sumyalan tin anani sapa nabi dil darani dal kifli ana krana sak temen nabi iku takaf kala iku nanggung to siap sapa nabi bisiamin kelawan poso jami ana hari ing sakabehane rinane nabi utawa langsung yen wonten apa-apa bisiami jami ana hari kelawan poso kabehane dina wa kiami jamile itu ayat dia lan ento keputusan sapa nabi Zulkifl dene nasi antarane manusa wala ndogalan ora muring-muring sapa nabi Zulkifl dadi siap ngurusi wong lan ora gampang emo sampean ya siap tapi ngamukan reper-reper apa mongkon-mongkon sapa nabi Zulkifl dikali-kali kan ngono-ngono kabeh wa kira lan tidak ono lam yakun ora ono sapa Zulkifl iku nafir ta